Ҫӗнтерӳ уявӗ тӗлне парне. Пысӑках мар, хаклӑ мар, анчах та чуна ӑшӑтать, хӑй хыҫҫӑн тасалӑхпа тирпейлӗх хӑварать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленӗренпе кӑҫал 73 ҫул ҫитет. Ун умӗн республикӑри волонтерсен ушкӑнӗ ыркӑмӑллӑх акци ирттерме шутланӑ. Ӳркенмен ҫамрӑксем вӑрҫӑ ветеранӗсем патне ҫитсе кил-ҫурт тирпейлеме пулӑшаҫҫӗ. Раиса Корышева вӑрҫӑ ветеранӗ паян пӗчченех пурӑнать. Ҫулсем иртнӗҫемӗн килти ӗҫсене пурнӑҫлама йывӑрлансах пырать тет. Ун пеккисене техникумсемпе университетсенче вӗренекен хастарсем пулӑшма васкаҫҫӗ. Ангелина Клементьева Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ пухать. Пушӑ вӑхӑта яланах усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Пурне те волонтерсен йышне тӑма сӗнет. Эпӗ кунта Шупашкара вӗренме килнӗ хыҫҫӑн волонтерствӑпа хамӑн пурнӑҫа ҫыхма шутларӑм. Мана питӗ килӗшет ытти ҫынсене пулӑшма, вӗсен вӗсен пичӗ ҫине пӑхса вӗсен савӑннине курма. Кантӑксемпе чӳрече анисене ҫӗнӗ сӑн кӗртме, чаршавсене ҫуса якатма, урайсене сӗрме чи нумаййи те икӗ-виҫӗ сехет кирлӗ. Пире йывӑр мар, кинемейсене вара кӑмӑллӑ теҫҫӗ ырӑ ӗҫ тума ӳркенмен ҫамрӑксем. Ӗҫлени ҫеҫ мар, пӗрле ларса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни те пӗлтерӗшлӗ. Ветерансем чунӗсене уҫса вӑрҫӑ терт-нуши пирки каласа параҫҫӗ, ҫамрӑксем вара ҫӗршыв историне лайӑхрах ӑнланма, мирлӗ пурнӑҫа ытларах хаклама вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Андрей Шоклев.